السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, touzour nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki li pe fer lor nou, li pe permet nou pou kontigne et parmi zot dan nou explikasion avek kom tem le rappel du jour. E inshallah, nou pe kontigne avek nou size, enn rapel konsernan lamor. Dan nou sesion dozordi, inshallah, nou pou esey met devan bann frer enn realite ki, kan nou finn konn li, sa pou ed nou, inshallah, pou nou konpran vremem kifer nou bizin pa pran lamor pou enn badinaz. Nou bizin pa viv dan loubli konsernan lamor. E nou bizin fer tou seki nou kapav pou nou prepar nou pou sa gran evennman ki apel lamor. Enn parmi bann rezon ki fer nou finn tom dan loubli azordi, oubien nou pa pe tro pran sa o serye, konsernan avek tou seki nou finn tande dan nou bann sesion presedan, sa mank de serye ki bizin ena an seki konsern preparasion pou nou lamor, se parski swa nou finn oubliye oubien ki seki nou pou al aprann zordi la, li finn esap nou. Nou pa finn konn li, oubien nou pa finn donn li latansion ki bizin. Alor, nou pou prezant devan zot, inshallah, à la lumière du Coran et la Sunna, de kalite dimoun o moman de lamor. Lamor d'enn bon dimoun e lamor d'enn move dimoun. Seki ariv nou o moman de lamor e seki nou pa trouve. Me avan ki nou prezant zot sa, avan ki nou prezant zot sa, les nou rapel zot d'enn verite, enn verite, enn kestion ki boukou dimoun petet poze, li poz limem oubien petet li kapav poz lezot dimoun. Kisannla bizin pans lamor? Pe dir mwa pans lamor, pe dir mwa prepar mwa pou mo lamor. Me eski se mwa? Sa mesaz la pou mwa sa? Eski se pou mwa ki pe dir la? Mo ena 15 an, mo ena 20 an, mo fek marye, mo aster, mo pankor vinn papa. Mo pankor vinn mama. Mo pankor gagn travay. Mo pe get lavi. Mo ena enn, koumsi ena enn long semin devan mwa, enn long parkour devan mwa. Pe dir mwa pans lamor aster la mem. Kisannla ki bizin pans lamor? Tou dimoun bizin pans lamor. Nou finn trouve ki lamor, li pa fer diferans, li pa fer distinksion. Tou dimoun bizin pans lamor, me selwi ki finn koumans rant dan laz e ki finn santi so lafors finn koumans diminie, so seve finn koumans vinn blan, so lapo finn koumans ramase, pena dout ki sa dimoun la, li pli bizin pans lamor ki bann lezot. Kifer? Vedir selwi ki finn koste avek laz de lavieyes, li pli bizin pans lamor. Ki kantite li move, li vilin pou enn dimoun ki'nn ariv lao 50 an, inn atenn laz 60 an, oubien lao sa, li ankor pe patouy dan haram, li ankor ena lanvi zina, li ankor pe konsom lezintoksikan, li ankor pe koz manti, li ankor pe deal dan haram. Li grav sa sitiasion la. Li grav pou sa kalite dimoun la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة. Allah finn fini donn sa personn la tou so letan pou prezant so exkiz, pou fer tawba, pou repantir, pou prezant a Allah so exkiz dan enn tel fason ki nepli ena exkiz pou li, si Allah finn retard so lamor ziska ki li finn atenn laz de 60 an. 60 an, boukou dimoun, pou zot se laz dor. Pou boukou dimoun, zot mark sa zour la par enn fet dan zot lavi, par enn laniverser, par enn aktivite spesial, manze, bwar, kado. Konbien dimoun ki kan li'nn gagn 60 an, li pe mazinn sa hadith la? Boukou dimoun azordi, pou zot 60 an, se enn glwar. Me eski konbien dimoun ladan ki vreman lafreyer finn atrap so leker? Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn sa laz la. Selwi ki finn atenn sa laz la, Allah finn ase donn li letan pou li prezant so exkiz, pou li fer tawba, pou li demann pardon. Si sa kalite dimoun la ankor pe kontigne rat swalat, pe kontigne viv dan limoralite, dan pese, pe kontigne dezobeir Allah, li grav pou sa dimoun la. Li grav pou sa dimoun la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، وأقلهم من يجوز ذلك. Laz bann dimoun de mo ummat, li pou ant 60 a 70 an. Laz bann dimoun de mo ummat, li pou ant 60 a 70 an. Bien pe parmi bann la ki pou depas sa laz la. Nou finn fini gagn enn indikasion. Enn indikasion, se pa enn dimoun ki'nn koz par so dezir, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Li napa finn koz par so dezir, sa Rasoul la, sallallahu alayhi wa sallam. Se ki Allah finn inspir li, ki li finn inform nou. Se wahi. Parol di Profet alayhi salatu wassalam, se wahi. Ena enn kategori dimoun, an pasan, nou profit lokazion pou dir e pou nou raple sa bann dimoun ki finn tom dan piez Shaitan, ena enn kategori dimoun, miskin, pov, ki Zot pa pou kapav, akoz zot stand ki zot finn pran vizavi sunna, zot anlev sunna dan zot lavi. Zot anlev sunna depi dan zot lavi. Zot anlev hadith depi dan zot lavi. Zot pa krwar dan hadith du Profet alayhi salatu wassalam, bann Qur'aniyoun. Zot pou et prive de bann informasion parey, parski dapre zot konsepsion satanik, zot pa pou gagn drwa krwar dan sa hadith la. Zot pa pou krwar dan sa parol la. Parski zot anlev sa sours la depi zot lislam. Vwala kifer Shaytan amenn dimoun dan sa bann kalite legarman la. Vwala kifer Shaytan amenn dimoun dan sa bann kalite legarman la. Aret krwar dan hadith. Met dout dan to latet konsernan parol du Profet alayhi salatu wassalam. Zis pou ki to napa pran konesans de sa bann verite la. To pa prepar twa, to pa retourn ver Allah, to pa viv kom enn serviter sinser e enn bon esklav d'Allah ki pare pou to lamor. Shaytan ki pou kontan kan to pa'nn pran kont sa verite la, kan to'nn rezet sa verite la. Ki pou reste? To pou amize ziska lamor. To pou amize ziska lamor. Seki boukou dimoun pe fer. Ziska moman lamor pe vini, li pe rod haram. Li pe rod sante, li pe rod lamizik, li pe rod lagitar. Anverite, bann dimoun ki pe pans zot lamor boukou e pe prepar zot pou sa evennman la, anverite, se sa bann la ki finn et kalifie kom bann intelizan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith raporte par Ibn Umar radiyallahu anhuma, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti finn et kestione: "Fa ayyul mu'minina akyas?" Kisannla pli intelizan parmi bann mu'min? Kisannla pli intelizan parmi bann krwayan? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn: "Aktharuhum lil mawti dhikra." Bann ki pli pans zot lamor, bann ki pans zot lamor boukou. Bann pli intelizan parmi bann krwayan, bann ki pans zot lamor boukou. "Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada." Zot pans zot lamor boukou, kifer? Pa zis kouma bann dimoun ki zis asize nek medite san okenn fri deryer sa meditasion la, oubien bann meditasion ki amenn, ki ouver laport legarman pou zot. Se pa sa bann kalite meditasion ki, kouma dir, telman inn medite, inn al trouve ki li mem inn vinn Bondie. Pa sa bann kalite meditasion la. Se pa sa bann kalite refleksion la, sa. Li pans lamor boukou, afin ki li prepar li pou so lamor. Li fer enn bon preparasion pou so lamor. Zot prepar zot pli bien pou apre lamor. Zot prepar zot pou lamor la mem e pou seki pe vinn apre lamor. Ulaika al-akyas. Pou nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe kalifie sa bann dimoun la kom bann intelizan parmi bann krwayan. Chers frères et chères sœurs, Shaymat ibn Ajlan, li dir: "Man ja'ala al-mawta nusba aynayhi, lam yubali bi diqi ad-dunya wala bi sa'atiha." Dan nou premie sesion konsernan enn rapel konsernan lamor, nou ti dir, nou bann mizilman, nou iman dan sa evennman la, li form parti dan nou iman. Li form parti dan enn parmi bann pilie de iman. Krwar dan lamor avek konviksion. Selwi ki met lamor devan so de lizie, selwi ki trouv lamor devan li gramatin tanto, li napa pou pran kont sipa lavi dunya dir oubien li fasil. Li viv enn lavi normal. So moman difisil, so moman fasil, li stab li. So lavi stab. Li pa gagn letan pran kont. Selwi ki met lamor devan so de lizie, selwi ki pe viv avek konsians ki li ena pou mor, li pe bizin prepar li pou so lamor. Li napa gagn letan pran kont eski lavi dir oubien lavi fasil. Parski so preokipasion, se prepar li pou sa evennman ki pou tir li dan sa lavi efemer la e pou amenn li ver lavi, vre lavi, lavi eternel, lavi apre lamor. Imam Al-Awza'i, rahimahullah, li dir, "من أكثر ذكر الموت كفاه اليسير، ومن علم أن منطقه من عمله قل كلامه." Celui qui pense la mort beaucoup, celui qui pense la mort beaucoup, enn tigit mem dan sa dounia la pou sifi pou li. Enn parmi bann kiksoz ki pou anpes nou vinn materyalis. Enn parmi bann kiksoz ki pou fer nou satisfer avek tigit e modes dan halal ki Allah subhanahu wa ta'ala pe done. Enn parmi bann kiksoz ki pou anpes nou vinn gourman dan sa dounia la. Enn parmi bann kiksoz ki pou anpes nou gaspiy nou letan, nou lenerzi, nou larzan dan kiksoz fitil, oubien mem kiksoz ki pou fer nou ditor dan dounia e dan axirat, se pans nou lamor boukou. Celui qui pense la mort beaucoup, enn tigit mem dan sa dounia la pou sifi pou li. Celui ki kone ki seki li pe prononse, seki li pe koze, sa form parti de so aksion, li pou koz tigit. Anmemtan, nou profit lokazion pou dir bann frer e bann ser, sa parol la pe vinn kom enn rapel pou nou fer atansion, bann frer e bann ser. Dan sa bann zour la, dimoun pe koz boukou. Dimoun pe permet zot koz boukou. Ena dimoun pou li, kan ena bann moman parey, kan ena bann kalamite parey, zot profit bann moman parey pou gagn rol lor mimbar oubien anba mimbar, koz tou sort kalite koze. Napa pe reflesi ki pe koze. Ena pe tann dir ki Allah pe koz avek li, tou pe dir li, al dir bann dimoun tel kiksoz. Parski zot profit, se bann protagonis ki profit bann moman febles de bann dimoun pou zot gagn rol, pou zot vinn bann ero, pou zot prezant zot. Koumadir, res zis pou zot dir, be, mwa enn profet ki fek vini depi kot Allah, naoudoubillah. Chers frères et chères sœurs, lamor bizin fer nou per Allah. Sa bann dimoun la pe gagn toupe, pe gagn toupe, vinn dir ou, eski ou kone kifer Allah inn anvway koronaviris? Akoz entel, akoz entel, akoz tel pei, akoz tel pei, akoz tel lerwa. Kifer to pa pe trouve? Akoz bann egare kouma twa, ki pe defigir din Islam, ki pe sanz sa din la, ki pe sanz Lislam depi so verasite, ki pe anbet dimoun par zot bann falsifikasion de bann ayat Koran e de bann hadith. Lakoz bann sarlatan kouma zot. Olie ki zot trouv koronaviris finn vinn lor later akoz lezot, get zot inpe dan laglas. Zot pou trouve ki la pourtan bann dimoun kouma zot. Enn de bann pli gran pese lor later Allah subhanahu wa ta'ala, se bann koze mansonz ki zot pe koze alegar d'Allah subhanahu wa ta'ala, bann falsifikasion. Enn dimoun zordi pou vinn fer tafsir soura Muddathir, pou vinn dir ou dan Koran ena, Allah inn mansionn, e apel korona, Allah finn apel li naqour. Subhanallah. Anmemtan, permet mwa profit lokazion pou dir ou, remersie Allah, si Allah inn gid ou lor manhajus salaf. Mo pe gagn lokazion pou dir ou, vwala kifer ou bizin enn salafi. Kifer ou bizin enn salafi? Afin ki ou sov ou lapo kont sa bann kalite falsifikater la, kont sa bann kalite egare la. Chers frères et chères sœurs, ki kantite nou bann savan finn koz konsernan korona, finn servi ayat Koran, finn servi ahadith. Ki kantite bann oulama Ahlus Sunnah finn prekoniz bann mezir ki nou bizin pran pou kapav anpes nou pou et afekte par sa fitna la. Nou pa finn tann nou bann oulama fer tafsir soura Muddathir, kouma sa inbesil, sa egare la. Li sifi pou nou kom prev ki se enn legarman. Li sifi pou nou kom prev ki se bann dimoun, se bann azan seytan. Dan form dimoun, se seytan ki pe koz lor zot lalang. Se seytan ki pe koz lor zot lalang. Ena pe gagn toupe pou vinn invit dimoun. Allah inn anvway mwa pou explik zot. Allah finn anvway mwa pou explik zot afin ki zot konpran. Tomem to pankor konpran, ki to pe invit dimoun pou konpran? Tomem to pankor konpran to din. Ki to pe invit dimoun pou konpran? Invit dimoun pou konpran seki nou bann predeseser finn konpran. Sa se laverite. Vinn invit mwa pou konpran seki Abu Bakr, Omar, Othman, seki bann sahaba ti konpran. Pa to bann interpretasion dan to pos drwat oubien dan to pos gos. Pa to bann interpretasion ki sorti depi, inspire par to dezir, par to hawa, bazan lor to lignorans, jahalat konsernan din, konsernan tafsir, konsernan hadith. Si to ti enn savan, si to ti dan kalib enn savan, mefie nou de sa bann kalite dimoun la. Mefie nou de sa bann kalite preser la. Res pli lwin ki to kapav, per zot parey kouma to per to lamor. Parski se lamor sa bann dimoun la. Se ladestriksion sa bann dimoun la. Se la pourtan samem bann kalite dimoun ki zordi, dimoun pe pran lamor pou enn badinaz. Kifer? Parski taler kan to mor, bay la pou vinn fer Fatiha dan to mayet la. Li pou vinn resit Soura Mulk kot twa la. Li pou vinn lev lame, li pou vinn fer dwa pou anbet to fami, ek li pou deklar twa jannati tou la. Li pou deklar twa jannati tou. Apre zot pretann nou ki ena patant donn jannat oubien jahannam. Ser frer e ser ser, Imam Al-Awza'i rahimahullah pe dir, selwi ki kone ki seki li prononse, sa form parti de so aksion, seki sa lalang la pe prononse. E zordi fer atansion, mo pe krwar ki mo pa pe koze, me selman zordi, ena boukou kiksoz, se pa, mo pa koz, mo pa dir avek lalang, mo pe dir avek bouton, mo pe dir par pez bouton. Sak mesaz ki to pe forward, sak mesaz ki to pe anvwaye, se to kontribision dan veikil sa parol la. Se enn parol ki'nn met an ekri e ki twa to pe transmet. Atansion ki to vinn enn senn de transmision de sa foste la. Fer atansion, li telman fasil pou forward enn mesaz. Li telman fasil. E seki grav, bann frer e bann ser, enn bouton ki to'nn peze, de milie dimoun, de milie dimoun kapav pe tom dan legarman. Nou ena kont pou rann kot Allah apre lamor. Pou sa bann mesaz la, pou sa bann parol la. Ser frer e ser ser, bann evennman ki nou napa trouve avan nou lamor. Bann evennman ki nou napa trouve avan nou lamor. Enn premie evennman, se latak de Shaytan. Osi lontan ki enn insan li vivan, osi lontan ki enn insan li vivan, Shaytan res atak li pou egar li. Sa enn mision Satan. Pandan ki nou vivan, sa enn mision Shaytan. Atak insan, akoz sa mo'nn dir ou taler la, bann shaytan dan form dimoun, ki mision Satan? Ki li'nn dir avek Allah? لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Mo pou asiz avek bann la lor to semin drwa. Ki sa bann dimoun la zot mision? Konbat laverite, konbat le semin drwa. Konbat le semin drwa. Mo pou asiz avek bann la lor to semin drwa. ثم لآتينهم, answit mo pou vinn avek zot. من بين أيديهم, par devan zot, ومن خلفهم, par deryer zot, وعن أيمانهم, dan zot kote drwat, وعن شمائلهم, dan zot kote gos. ثم لا تجد أكثرهم شاكرين. Answit, to napa pou trouv, to pou trouv lamazorite parmi bann la, zot napa pou rekonesan anver twa. Latak Shaytan pandan ki nou vivan e o moman de nou lamor, ser frer e ser ser. Sa donn nou matier a refleksion. Kouma eski nou kapav kontan Satan? Kouma eski nou kapav fer kamarad avek Satan? Kouma eski nou kapav vinn gagn lamour Shaytan dan nou leker? Kar enn Satan ki pe fini so lexistans pou met nou dan difikilte, pou al fer nou soufer pandan nou lavi lor later e apre nou lamor. Shaytan, so latak o moman ki sa insan la, ziska ki so rouh ankor dan so lekor. Parmi bann dua ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li ti pe fer, se, li finn ansegn nou sa dua la, "وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت." O Allah, mo pe rod to proteksion kont Seytan ki li ranvers mwa kan mo pe mor. Seytan ranvers dimoun kan li pe mor. Kouma Seytan ranvers dimoun? Li tir li lor tawhid, li fer li komet shirk avek Allah. Li fer li pronons bann parol, bann move parol. Li fer tou ziska dernie ler. Sa se so bann dernie latak. Sa hadith la, li trouv dan An-Nasa'i. Ser frer, ser ser, parmi bann evennman ki nou napa trouve o moman de lamor, seki apel sakratul mawt. Sakratul mawt, soufrans avan lamor. Soufrans avan lamor. Avan lamor, sak personn, sak dimoun li pas par enn etap ki apel sakratul mawt. E sa, se enn etap de soufrans ki fer nou finalman aret rezone. Akoz sa, mo apel li sakratul mawt, sakra. Ena ladan lemo sakran. Li amenn nou dan enn leta ki nou aret rezone. Degre soufrans ki ena dan sakrat amenn enn dimoun pou li aret rezone. Samem ki apel lagoni de lamor. Ser frer, ser ser, pans nou sakrat. Pans nou sakrat boukou. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura 50, ayat 19, "وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد." Sakratul mawt pou vinn avek laverite. Se de sa ki to ti pe elwagne. Se de sa realite la ki to ti pe res lwin. Akoz samem to pa ti pe viv lavi d'enn vre mizilman oubien d'enn vre mizilmann. Parski to ti lwin de larealite de sakrat. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, soura 75, ayat 26 a 30, "كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق." Me non, kan rouh ariv o klavikil, se kwa klavikil? Lezo pre kot lagorz. Lezo pre kot lagorz. Kan rouh inn ariv lao la, e ki ena dimoun pou dir, kisannla kapav fer rouqya lor li? Kisannla kapav fer rouqya lor li? Vedir lir lor li afin ki li bien. Allah pe dekrir nou dan ki sitiasion nou pou retrouv nou. Nou'nn rant dan lagoni de lamor. Kan rouh inn atenn hulqoum, inn atenn sa lezo pre kot lagorz, dimoun pe dir, kisannla kapav fer rouqya lor li afin ki li bien? وظن أنه الفراق. Me sa dimoun ki dan lagoni de lamor, li finn sir ki se laseparasion. Li finn fini sir ki se lemoman pou li kit tou, li ale, inn vini. والتفت الساق بالساق. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, so lipie pou koste enn avek lot. إلى ربك يومئذ المساق. E sa zour la, se ver to Rab ki to pou et kondwi. Ser frer e ser ser, nou zis trouv enn dimoun, Nou zis trouv enn dimoun devan nou. Nou zis trouv li inn rant dan enn leta imobil. Nou zis trouv li inn aret rezone. Li pa pe reponn personn. Petet so regar inn fixe dan enn plas. Me nou napa pe konpran ki pe arive. Me li, li fini rant dan lagoni de lamor. Li fini rant dan sakrat. Nou tour pe vini. Nou pou bizin pas par la. Mor sek napa exis. Mor sibit, me mor sek, pena lamor san sakrat. Pena lamor san sakrat. Nou tou nou pou bizin pas par la. Pran kont, ser frer e ser ser. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, so lipie pou koste avek enn lot, sa pe fer referans a soufrans avan lamor, pe fer referans a sakrat, sakratul maut. Anverite, bann frer e bann ser, kan enn personn dan sakratul maut, nou napa trouv seki vreman pe ariv sa dimoun la. Allah pe dir nou dan soura 56, ayat 83 a 87: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. Kifer kan rouh ariv kot lagorz, vedir kan sa dimoun ki dan sakrat la, kan so rouh inn ariv kot so lagorz, e ki pandan sa moman la, zot pe gete, zot pe asiste, e nou bann anz, vedir delegasion ki finn vinn avek Malakul Maut, zot pli pre avek li, pli pre avek li ki zot. Me zot napa pe trouv bann la. Zot napa pe trouv sa delegasion la. Zot napa pe trouv sa evennman ki pe pran plas la. Si Allah pa ti inform nou, zame nou ti pou kone. Si Allah pa ti inform nou par pitie ki li ena pou nou, zame nou ti pou kone. Allah subhanahu wa ta'ala dir: فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Tann ki Allah pe dir, alor kifer si zot pa ti ena pou rann kont? Zot pa ti fer li, vedir rouh la retourn dan lekor la. Si vremem zot bann veridik, ena enn sel verite. Nou ena pou mor. Pena personn ki pou kapav retourn nou lavi dan nou lekor kan li inn ariv la. Aksepte verite la, krwar ladan, travay pou sa verite la, prepar twa pou sa verite la. Sa se seki nou kontan, nou pa kontan, nou pe bizin retourn ver sa. Se ladan tousel ki pou ena le sali pou nou. Ser frer, ser ser, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pre pou mor, kan li ti lor lili lamor, dan so bann dernie moman, li ti pe dir sa fraz la, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إن للموت سكرات. Sertennman lamor ena sakrat. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn travers par sakrat lamor. E li finn travers par sa soufrans ki enn dimoun bizin pase avan ki li gout lamor. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, ti ena enn ti resipian devan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, dan lekel le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, vedir dan lekel ti ena delo. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe met so lame dan sa delo la, e li ti pe pas sa lor so figir an dizan, لا إله إلا الله, sertennman lamor ena sakrat, sertennman lamor ena bann soufrans. Answit, li finn lev so lame an dizan, parmi bann konpagnon le pli o, li finn montre ver lesiel, li finn dir, parmi le bann konpagnon ver o, vedir se sign ki aster li pe kit dunya, aster li pe kit, vedir li pe kit bann ki ti avek li lor later, pou li al ver so bann konpagnon le pli o, ziska ki so rouh, sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki so rouh finn sorti e so lame finn tonbe. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. Sa hadith la li dan Bukhari. Sa se lamor de nou bienneme Muhammadur Rasulullah, صلى الله عليه وسلم. Ser frer e ser ser, ena enn sel kategori dimoun ki li pa soufer dan sakratul mawt. Se enn shahid. Kanta enn shahid, li napa soufer dan sakratul mawt, exsepte soufrans d'enn pinse, kouma enn pinse. Enn shahid, so soufrans de lamor, se kouma kan pins li. Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, ما يجد الشهيد من ألم القتل إلا كما يجد أحدكم من ألم القرصة. Enn shahid, li pa gagn douler du meurtre, exsepte kouma kikenn parmi zot gagn douler kan pins li. Ser frer, ser ser, alor, vi ki nou finn ariv a lafin de nou letan, nou gard sa de kategori de bann dimoun ki nou finn dir, de kategori dimoun zot lamor, lamor d'enn bon dimoun e lamor d'enn move dimoun. Nou gard li pou nou prosenn sesion, inshallah. E nou pou terminn avek nou explikasion, nou rapel konsernan lamor, par abord kelke evennman de la tonb, kelke sekans de seki apel qabar, inshallah. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.